Ya, sabisa-bisalah artinya kita itu maingat-ingatakan di mana nikmat. Di dalam bala, ingatakan nikmat. Di mana nikmat nih di dalam bala? Nikmat nang diingatakan di mana supaya maobati nih, supaya kita dapat syukur. Nah, itu tadi. Apalagi arwah. Wa rajulun. Falima la tashkurullaha ta'ala ala dzalik. Wa hadza huwal wajhu tsalits fi syukri wa huwa annahu ma min uqubatin illa wa kana yutasawwaru an tu'akhkhara ilal akhirah. Artinya mungkin aja anu siksa itu kena di akhirat, tapi diunjuk Tuhan di sini, jadi di sana kada. Sarupanya kawa. Dan malah badiri ia di higa kapalanya kawa sampai manunaikan hajat. Kalau Bahira bakamih, fakataba ilaihi dzalik, maka ia mangirim anu surat kapadanya kawan tadi. Faqala usykurillah, faqala ila mata hadza wa ayyu bala'in hadza. Nah, sampai pabila ini habisnya? Faqala law ju'ila zunnar fi alladhi fi wasati ala wasatik, madza kunta tasna'? Andai kata diandak tali tandanya musyrik nang ada di panggungnya si Majusi, dialih Tuhan kepada panggung ikam, apa yang mau engkau perbuat? Artinya syukurilah atas nikmat iman dan Islam. Ikam itu bukan urang kafir. Fa idza ma min insanin qad usiba bi bala'in illa walau ta'ammala haqqa ta'ammul fi su'i adabihi zahiran wa batinan fi haqqi ma kana yara annahu yastahiqqu aktsara ma usiba ilaihi ajilan wa ajilan. Ringkasnya, tiap-tiap apa-apa ujian yang datang kepada manusia, jikalau ia memikirkan sebenar-benar pikiran, masalah kurang baik adabnya lawan hadrat Tuhannya, niscaya adalah ia marasa bahwa ia patut dibari lebih besar daripada itu lagi. Tapi pang, wa ya'fu an katsir. Wa ya'fu an, wa ya'fu an. Nah. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu, untung wa ya'fu an katsir. Padahal yastahiq aktsara mimma usiba bihi. Kenapa sababnya? Su'i adabihi fi haqqi maula. Su'i adabihi fi haqqi maula. Baik zahiran, baik batinan. Nah, syukurnya kurang. Nah, apa-apanya kurang. Nah, jadi nang diunjuk sorong, diunjuk Tuhan lawan kita itu nang halus saja. Padahal ada lagi nang lebih dari itu, wa ya'fu an katsir. Nah. Wa man istahaqqa alaika an yadribaka mi'ata sautin faqtasara ala asyara fahuwa mustahiqqun lisyukri. Jikalau orang berhak memukul 100 lalu dibarinya 10 haja, itu masih berhak kita berterima kasih lawan orang itu. Wa ya'fu an katsir, kalau ditulis ayatnya itu, ya kan? Hah? Wa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Apalagi wa man istahaqqa alaika an yaqta'a yadaika fataraka ihdahuma fahuwa mustahiqqun lisyukri. Wa lidzalika marra ba'du syuyukh bi syari'in fasubba ala ra'sihi tashtun min ramadin fasajada lillahi ta'ala sajdata syukur. Seorang guru berjalan di setrap. Lalu ada orang yang punya rumah di higa setrap itu meluruk akan satu wadah daripada habu nang baapi, takana kapala tuan guru. Maka tuan guru langsung sujud kepada Allah Ta'ala, sujud syukur. Nah, faqila lahu ma hadhihi sajdah? Apa itu sujud syukur? Faqala kuntu antazir an tusabba alayya an-nar, fal iktisar ar-ramad ni'mah. Baik jua daripada bara api. Ini habunya aja. Wa qila li ba'dihim ala takhruju ilal istisqa? Wa qad ihtabasatil amtar, faqala antum tastabti'unal matar wa ana astabti'ul hajar. Ada orang di zaman itu hujan lawas kada turun, maka urang turunan sumbahyang minta hujan, kecuali ada saikung kada umpat sumbahyang minta hujan. Ditakuni urang, "Kanapa ikam jadi kada umpat sumbahyang minta hujan?" Ujar inya, "Aku takutan muslihat hujannya hujan batu." Fa in qulta kaifa afrah wa ara Matan mimman zadat ma'siyatuhum ala ma'siyati wa lam yusabu bima usibtu bihi hattal kuffar. Jikalau engkau berkata, bagaimana aku ini bergembira hati dan aku melihat jamaah daripada orang yang banyak kesalahan atas kesalahanku dan tidak diberi mereka itu seperti apa yang diberi kepada aku, sehingga kafir, fa'lam annal kafira qad qudiya lahu ma huwa aktsaru wa innama umhila hatta yastathira minal ismi wa yatula alaihi iqbal. Mun batakun ulun ini tamasuk urang nang sumbahyang, kanapa jadi nang kaini cara hidup? Urang nang kafir nitu pang kanapa nyaman haja hidupnya? Lalu jawabnya, urang kafir itu dibari umur supaya batambah kakafirannya itu tadi, dan supaya dosanya itu batambah lagi. Nah, itu. Lalu di akhirat itu pol siksaannya. Nah, itu. Ada ikam ini urang panyumbahyang, lalu hidup nang kaini sakitnya. Nah, itu untuk membersihkan dan manaikakan makam ikam, mauntungakan ikam, pahala banyak ikam. Nah, itu. Kalau ada tapikir artinya di hati kaitu tah. Hah? Nah, itu. Urang kafir tu kanapa jadi sehat haja, kanapa nang panyumbahyang ini pina panggaringan? Nah, minta jangan banyak. Iya kah? Nah, itu kali. Wa yatula alaihim iqabu, kama qala ta'ala, innama numli lahum liyazdadu itsma. Wa ammal ma'asi fa min aina ta'lam anna fil alam man huwa a'sa minhu? Wa rubba khatirin bi su'i adabin fi haqqi bi sifati Allah wa a'zam min syurbil khamri waz zina wa sa'iril ma'asi wal jawarih. Dosa itu ada di luar, ada di dalam. Maka banyak dosa nang di dalam itu nang ganal jua. Kita kada tahu. Iya kan? Kita kada tahu, kita tahu. Iya nang lalu kita disuruh kita meminta lawan Tuhan, ma a'lam wa ma la a'lam atau wa ma lam a'lam. Walidzalika qala ta'ala fi mithlihi, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim. Kadang-kadang yang di dalam hati itu dikira kita enteng, padahal itu adalah, nah, itu. Jadi Allah Ta'ala menurunkan kifarat-kifaratnya itu tadi, ya kan? Nah, itu. Fa min aina ta'lam anna ghairaka a'sa minka, thumma la'allahu qad ukhirat 'uqubatu ilal akhirah wa ujjilat 'uqubatuka fid dunya. Lalu misalnya ada jua, ya kah, nang sasama Islam jua, ya kah, lah, ya kalo, dan pinanya mangarjakan tabanyak pada sorong kasalahan, tapi pina sehat haja. Nah, adapun sorong ini ada kasalahan jua, tapi kada seberapa, kanapa jadi panggaringan? Nah, itu artinya kita itu kasalahan kita dibalas di sini jua segera. Di sana keren. Ada urang nang ini tadi, kena di sana balasannya. Nah, jadi supaya hati kita itu tetap aja syukur lawan Allah Ta'ala. Baik membanding kepada orang kafir maupun membanding kepada sesama Islam. Ya kah? Nah, jadi artinya syahidnya di sini, walaupun bala jua ngarannya, isinya itu adalah nikmat. Nang sugianya kita bersyukur jua model kisah-kisah tadi nang urang dihamburi napa tadi? Dabu, ya kah, sujud syukur. Nah, urang tadi diikat sama-sama di penjara itu tadi, ya kalo, nah, ya kah, sama di penjaranya, tapi ini beriman, ini kafir majusi, kan balain di situ. Jadi, ya, sabisa-bisalah artinya kita itu maingat-ingatakan di mana nikmat. Di dalam bala, ingatakan nikmat. Di mana nikmat nih di dalam bala? Nikmat nang diingatakan di mana supaya maobati nih, supaya kita dapat syukur. Nah, itu. Apalagi arwah wa ujil. Falima la tashkurullaha ta'ala ala dzalik. Wa hadza huwa al-wajhu tsalits fi syukri, wa huwa annahu ma min uqubatin illa wa kana yutasawwar an tu'akhkhara ila al-akhirah. Artinya, mungkin aja anu siksa itu kena di akhirat, tapi diunjuk Tuhan di sini, jadi di sana kada lah, kada lagi. Gitu. Di sana kada lagi. Wa masaibud dunya yutasalla anha bi asbabin ukhar. Lamunnya diunjuk Tuhan balasan tadi di sini jua, ya kalo, balasan di sini jua, kan masih kawa lagi yutasalla bi anha, kawa lagi dihibur-hibur lagi. Misalnya aja kita dapat padas. Diumpamakan musibah itu model padas. Padas nang di dunia ini masih kawa digulai. Banyak digulai kan hilang, atau dibawa guring ada hilang. Lamunnya sudah mati dapat musibah, Anu dapat anu balasan di dalam kubur, dapat balasan di padang mahsyar, dapat kakal abadi, kada kawa diapa-apai lagi. Kada kawa diobati lagi nitu. Jadi artinya lamun datang musibah di sini jua, untung Tuhan itu maunjuk badahulu, di sana kada lah, kada lagi. Itu supaya jalan hati kita tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap syukur kepada Allah. Apalagi jasun wa tuhawwinul musibata. Siapa asbab tadi? Fa yakhiffa waq'uha, maka jasun rasa enteng aja jadinya, ya kah? Kajatuhan itu rasa enteng, artinya tahan aja tuh, gembira aja. Anu, wa musibatul akhirati tadumu. Ha, ya kah? Kalau di sini kada dibalas, dikenaakan aja, wah, kakal masa kali. Nah, ini nang supaya tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala sabila ila takhfifiha bitasalli, id asbabut tasalli maqtu'atun bil kulliyatil akhirah 'alal mu'adzabin. Iya kah? Mudah aja maknanya. Wa man ujjilat uqubatuhu fid dunya fala yu'aqabu tsaniyan. Maka siapa pun yang disiksa di dunia jua, maka di akhirat diperrayakan. Nah, itu. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal 'abda idza adznaba," kenapa? Idza adznaba, bahwasanya hamba idza adznaba, apabila berbuat salah, dan fa asabathu syiddatun aw bala'un fid dunya, lalu mendapat kesusahan. Fallahu akramu min yu'adzibahu tsaniyan, maka Allah Ta'ala Maha Suci mensiksa pulang kena di akhirat. Nah, jadi artinya itu tadi supaya tetap aja kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-rabi', anna hadzihil musibata wal baliyata kanat maktubatan alaihi ummul kitab. Dan yang keempat, sababnya supaya kita syukur, yaitu bahwasanya apa pun yang datang lawan kita musibah dan bala itu, itu sudah tulisannya di Lauhil Mahfuz. Sudah nang kaya itu janjinya, sudah janji. Hah? Janjinya sudah kaya itu. Nah, anu, wa kana la budda min wusuliha ilaihi, pasti terjadi waqad wasalat, dan sudah sampai masanya. Wa waqa'al faraghu, imbahnya sampai tuntung kada? Imbahnya sampai tuntung kada? Nah, tuntung ngarannya sudah. Tuntung, pintangan tuntungnya tah nang disyukuri, jar sidin. Pintangan tuntungnya, kaya kalau umpama orang babacaan kitab tah, tabaca saayat tuntung, nah, saayat pulang nang lain, saayat pulang nang lain, saayat pulang nang lain kita. Nya piunnya kitab tadi pang. Tapi batuntung, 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 bakurang kadanya? Bakurang kalo. Misalnya 10 dapat musibah sudah tertulis, lalu sebuting nyata sudah, berarti berapa lagi? Sembilan aja, bakurang kada? Nah, pintangan bakurang daripada tulisannya kah? Di situ nang syukurnya disuruh. Nah, pintangan bakurangnya. Jakanya balum datang aja, tetap ai 10 aja, umpama 10, ya lah. Nah, calismaan misalnya, nah, sebuting lah, ya lah, sebuting sudah. Beheraan dua, nah, kada sing guringan tiga, nah, ya lah, kada kapingin makan ampat. Diigut kucing lima, bakurang-bakurang aja kan, nang tatulis di itu misalnya 100, bakurang, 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 bakurang aja nya. Sebuting jalan pulang nang supaya tetap aja hati itu napa? Syukur aja. Tetap aja syukur aja. Fastaraha min ba'diha aw min jami'iha fa hadhihi ni'matun. Ngarannya itu, ya kalo? Sebuting atau habis lalu, ya kalo? Nikmat ngarannya itu, itu tuntung sudah. Al-khamis anna thawabaha aktsaru minha. Nah, nang kalima supaya kita syukur di dunia sini, bahwasanya kita kada ibadat siang malam, ya kah? Pahalanya banyak kalo. Lawan Tuhan mendatangkan musibah, ya kah? Lalu kita sabar, lah, pahalanya sabar lebih ganal daripada ibadat siang malam tadi. Nah, bukan untuk Allah, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Nah, kajahatan-kajahatan kita itu ditutupi lawan kabaikan. Tatutup banar aja kayaknya. Ini nah kajahatan, ini napa? Kabaikan, tasapu, ya kalo? tasapu jua kalo. Lawan musibah datang, manyapunya ni habis sama sekali. Nah, itu. Mana capat, mana habis, lalu kadada bakas lagi. Lamun kita mahapus lawan ibadat aja, masih ada lagi bakasnya. Atawa musibah nang datang, ya kah? Ka kita lawan ibadah nang kita karjaakan untuk napa tadi keduanya? Membersihkan, ya lah. Diumpamakan nang kadua ujar urang soleh jua nih. Musibah apa? Ibadah nang kita karjaakan ini inggan manyapu kesalahan kita aja, manyapu sudah. Ya kah? Ya kah? Nah, manyapu itu aja. Bah manyapu kesalahan. Kaset nang sudah disapu ini kan bisa diisi pulang, kan? Nah, kalau musibah datang, nafsu itu hancur lalu. Jadi kaset itu kada ada lagi, jadi kada kawa lagi apa-apa. Kada kawa lagi apa? Kada kawa maksiat lagi, kada kawa maksiat laginya. Nya nang maksiat ini nafsu pang. Datang musibah, nafsunya mati. Selamat am nya. Nah, jadi Tuhan mendatangkan musibah itu bagus banar. Nah, itu tah. Ini termasuk nang kalima itu tadi, ya kah? Nang kalima supaya kita tetap syukur itu tadi. Fa inna masaibad dunya turuqun ilal akhirah. Karena bahwasanya musibah dunia ini adalah lurung cagar masuk surga. Mintu aja maknanya sudah. Lurung masuk surga. Ya kah? Ada kalu huffatil jannah bil makarihi. Huffatil jannah bil, nah itu. Ini bagi lain, ahaduhuma al-wajhul ladzi yakun bihi dawa'ul karih nikmatan fi haqqil marid. Memang apabila kita masih ada sakit, itu obat itu berasa pahit kita karena liur nang pahit. Apalagi obatnya memang napa? Pahit jua. Malah kebanyakannya obat tu pahit. Hah? Panawar sampai, urang bahari kita sini obat kampung, panawar sampai pahit kada? Jadan. Pahit kalo. Pucuk kastela. Nah, nggih, sambiroto kah? Itu pahit jua. Itu banyak tu. Nggih, panawar sampai apa tadi ya. Tapi itu jadi nikmat. Ya, kalau jadi nikmat tu akibatnya menjadi sigar itu tadi, sigar. Wa yakun man'u min asbabil la'ib nikmatan fi haqqis sabi. Ya kalo? Fa innahu law khulliya wal la'iba wal la'iba kana yamna'u dzalika 'anil ilmi wal adab. Ya kalo? Nah, urang tuha itu manangati akan anaknya itu bermain-main, karena itu adalah menjadi nikmat bagi anak itu. Karena lamun kada ditangati, asik itu sekolah kada lagi. Fakana yakhsaru jami'a umrihi fakadzalikal mal. Yakhsaru, maka adalah ia si sabi tadi yakhsaru juga kita rugi inya jami'a umrihi. Fakadzalikal malu wal ahlu wal aqarib wal a'mal hatta al ainu allati a'dil asya. Qad takun sababan li halakil insani bil ahwal, fi ba'dil ahwal, ya kan? Ya lah. Fi ba'dil ahwal. Balil aqlu alladhi huwa a'dil umur qad yakun sababan li halaki. Wal mulhidah gadan yatamannawna law kanu majanin aw sibyanan wa lam yatasarrafu fi uqulihim fi dinillahi ta'ala. Fama min syai'in min hadhil asbab yujadu minal abdi illa yatasawwaru an yakuna fi khairatin diniyah. Fa alaihi an yuhsina dhanna billahi yuqaddira fihi khayarata wa yashkurahu alaihi. Pokoknya apapun, artinya ujian Allah itu kita baik sangka aja lawan Tuhan. Baik sangka aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kan. Lah ada ujian, baik aja sangka lawan Tuhan. Nah, ya kan? Ada kalu kisah bahari jar, kisah kejadian bahari kita kada menemui pang, cuma kisahnya ada dalam Quran, Tuhan mengisahkan sahabat. Hah? Waktu sahabat tu dapat musibah macam-macam sama sekali. Menyeraput musibah lawan sahabat. Jadi ujar urang kafir, urang kafir maulu-ulu nih, "Madza anzala rabbukum?" Nang bunyi Tuhan nyawa Allah kah? Kasih sayang, manyamanakan lawan nyawa nang baiman, baislam ini. Mana, napa hasilnya? Nah, itu lihat, lihat. Nah, baan jar rabbukum, ini kata-kata maulu-ulu. Pinanya pina batakun pang, tapi maulu-ulu, istifham istihza nih. Sahabat Nabi dapat bala macam-macam, lalu diulu-ulu oleh orang kafir, ha, macamnya nyawa, macamnya nyawa masuk Islam. Napa bunyi janji Tuhan kami macam-macam itu kan nyaman-nyamanakan macam-macam, napa hasilnya? Qalu, jawabnya sahabat, khairan. Artinya nang diturunakan Tuhan lawan diaku ini adalah paling bagus. Qalu khairan, artinya anzala khairan. Maf'ul fi'lin mahdzuf. Tuhan manurunakan nang, nah, nang kaya itu ta. Qalu khairan. Nah, iya, ujar urang-urang nang sare-sare ta, manyanu khair, masyi syar. Khair, masyi syar. Artinya nang datang ini bagus saja, tidak ada sama sekali bercampur jahat. Khair, masyi syar. Nah, itu tadi. Apa itu lagi? Jadi ini supaya kita tetap syukurnya, tetap tadi pang, selama masih ada umur, disuruh tetap bersyukur. Jalan supaya bersyukur macam-macam tadi. Ini, ini, ya kah? Nah, itu. Walhasil ringkas kata, mintu aja ayyu husnul dzanni billah aja sudah. Kita tu lawan Allah mesti baik sangka. Apa aja musibah nang datang dari Allah kalo, kan Allah kalo. Nah, kita husnudzan aja. Artinya khairan aja. Khairan aja, baik aja ya. Supaya hati kita tetap syukur. Mudah-mudahan ya, nah. Ini berkat artinya guru-guru kita, berkat orang-orang solih, ya kan? Mudah-mudahan dibari Allah Ta'ala kita dan jiran-jiran kita semuanya dan seluruh orang muslimin diberi Allah husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah, akhirnya husnul khatimah. Karena orang nang husnudzan baik lawan Allah maupun lawan makhluk, itu nang cagar husnul khatimah. Urang nang husnudzan dengan Allah, misalnya aja urang itu bungul sekolah, tapi husnudzan inya lawan Tuhan, husnudzan lawan gurunya, bagus kena akibatnya urang itu. Artinya mau aja Tuhan maalimakan, guru mau aja lagi manuduhakan. Baik aja sasangkanya nang baik tu ada, Tuhan mau aja maalimakan, guru mau aja manuduhakan. Akibatnya alim tu. Itu misal urang menuntut ilmu nang kaya itu, urang garing itu jua, ya kan? Baik sangka mau aja Tuhan membaikakan. Mau aja, lamun kawa tak kawa aja sudah, yakin aja kawa, cuma maunya ini mau kan kawa tu kawa, mau aja Tuhan membaikakan daripada penyakit tu ini, ya kan? Nah, napa pulang? Dan mau aja misalnya napa, anu, dokter maobati, istilahnya tah, lah, misalnya dokter, nah, itu. Nah, baik tu caranya. Dalilnya dalam Quran, "Wa dzalikum dzannukumul ladzi dzanantum birabbikum ardakum fa asbahtum minal," mafhum mukhalafahnya. Gara-gara sangka jahat kepada Allah atau kepada makhluk materi, akhirnya fa asbahtum minal khasirin. Artinya dibalik, amun baik sangka lawan Allah, lawan kita ni bukan khasirin lagi, termasuk urang nang untung. Ya, kita minta kepada Allah, meminta dengan berkat syafaat daripada orang-orang soleh-soleh, terutama guru-guru kita, ya kalau, dan walaupun orang soleh yang lain yang bukan jadi guru kita, kita minta juga kepada Allah berkat syafaat, syafaat mereka itu pangkat, pangkat mereka itu di sisi Allah, kan ada pangkat orang itu di sisi Allah. Nah, mudah-mudahan kita diberi Tuhan husnudzan billah, husnudzan bi ibadillah. Nang akhirnya husnul khatimah indal maut. Ujar Imam Syafi'i, "Man arada an yuhtama lahu bi husnil khatimah, falyuhsin dhannahu." Atau kama qala. Syafi'i itu ada. Husnudzan. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, "Wa li husni dhanni lazim, huwa khilli wa halifi." Nyawa tahukah? Nyawa tahukah kunci unda? Anak kunci unda, Pakaian unda nyawa tarpah nang unda pakai siang malam kada bapisah sama sekali adalah husnudzon. Jar Abdullah Al-Haddad, wal husnudzanni lazim, wa huwa khilli wa halifi wa anisi wa jalisi tula laili wa nahari. Jadi sidin membukaakan lawan masyarakat seluruh seumur dunia bahwa sidin dapat macam-macam futuh dan sebagainya itu karena satu kunci, husnudzon. Khaslatan atau khislatan laisa fawqahuma syai'un minal khair. Husnudzan billah, husnudzan bi ibadillah. Paling top-top sudah amal andaknya di batin dalam hati itu. Di batin andaknya, di batin. Ya kalau sekolah tadi insya Allah mau aja Tuhan maalimakan minta, mau aja guru nuduhakan minta. Ya kalau orang garing tadi mau aja Tuhan, mau aja, mun kuasa, kuasa aja. Mun kuasa kada mau diapa? Mau aja pulang, artinya kudrat serta iradatnya, artinya mau aja Tuhan membaikakan. Mau aja dokter manolongiakan jahirnya lah, ya kah? Nah itu. Misalnya dua itu. Ya kan misal kada baduit pang, mau aja Tuhan apa membari. Mun kuasa, kuasa aja, cuma mau aja. Nah, ada aja kalau makhluk nang maras kasihan. Kenyataannya nih kan jahir aja kalau makhluk nah. Nang kaya itu ta husnudzon lalu timbul kabaikan. Di antara kabaikan yang timbul dari husnudzon yaitu syukur. Syukur timbul syukurnya. Jadi tiap-tiap orang syukur lalu banyak aja nang bagus-bagus, di antaranya baik sangka. Ini kan mahajatakan kita tuh ingat, ya Allah, nang kaya ini nah mahajatakan ingat, ingat gitu. Habis pakai kalimat habis napa lagi? Sudah dah. Wa yuqaddira fil khairati wa yashkurahu ta'ala fa inna hikmatallah wasi'atun. Maka bahwasanya Tuhan itu bisi hikmah, artinya rahasia nang bagus, rahasia nang bagus. Itu adalah kada kawa dihitung, luas banar. Luas. Iya jar kata-kata orang nang saleh-saleh itu hikmah aja aja. Napa artinya hikmah aja? Maksudnya syukur aja. Hikmah aja. Artinya tetap aja syukur aja. Fa inna hikmatallah wasi'atun wa huwa masalihul ibad a'lamil ibad. Dan Allah Ta'ala tahu banar lawan kamaslahatan hambanya. Ya kalo? Nah, jadi ya bahasa kitanya di sini nih, lamun di dalam anu, dalam hikam tuh minta. Bukan Allah tahu lawan kamaslahatan kita. Lah, kita sudah diberi anugerah percaya lawan sidin dan diberi anugerah masuk ke agama sidin, percaya lawan sidin, ya kalo, masuk ke agama sidin, anugerah kalo itu, ya kalo. Setiap orang yang percaya lawan Tuhan, maka orang itu dikasihi oleh Tuhan. Wa kana bil mu'minina rahiman. Susunannya nah, apabila sudah Tuhan itu kasih lawan orang itu tadi, mustahil Tuhan itu menyakiti. Apabila sudah mustahil menyakiti, lalu datang musibah, itu bukan menyakiti musibah itu. Ya kan? Nah, di sini duduk nang supaya kita itu baik sangka. Mustahil orang nang kasih itu menyakiti itu tadi, ya kan? Nah, jadi situ. Lalu timbul hikmah. Kenapa kaya ini? Lalu hikmah, ya kalo lah, untuk meninggiakan lagi makom, ya kalo. Nah, orang ini bersih aja, bersih aja, didatangakan pulang musibah, bertinggi makomnya. Meninggiakan ini dulu nah, seperti memberasihiakan, dua, ya kah? Malamahakan nafsu ammarahnya, tiga, memberi pahala saling banyakkan, lima, memberi nang enteng aja, nang ganal kada diunjuk musibahnya. Nah, minta banyak ya macam-macamnya. Berapa macam situ tadi hasilnya? Timbul daripada kita itu baik sangka lawan Tuhan. Bukan jar baik sangka lawan Tuhan, apa jalannya handak baik sangka lawan Tuhan? Nah, jalannya yakin-yakin bahwasanya nang tahu di kemaslahatan kita hanya Allah. Bukan kita ini ingin dapat kemaslahatan. Ya kalo? Nang tahu di bujur-bujur kemaslahatan lawan kita, siapa nang tahu? Allah. Lalu sidin mendatangkan musibah, berarti musibah itu yang paling bagus. Habis ya sudah. Untuk kemaslahatan bagi kita. Ini semunyaannya penerimaan, penerimaan akal hati masing-masing. Allahu a'lam bimasalihil ibad. Wa ghada yasykuruhul ibadu alal balaya idza ra'au thawabullah alal balaya. Kena, wa ghadan kena, inya tu nang luar, artinya biasa bersyukur lawan Tuhan, ya kah? Padahal bala menyeraput, tapi luar biasa bersyukur karena inya memandang anu di samping bala atau di sebelah bala itu uma, atau di dalam bala itu uma. Nah, itu. Banyak banar nang bagus, nang bagus-bagus jadinya. Bahari jar ada kisah jua ini, aku kada menemui jua pang, lagi alus pang, aku lagi alus. Ada urang kafir di Martapura nih, lalu perang, dulu tuh perang. Ya jar inya hafal Yasin, urang kafir tuh hafal Yasin. Gara-gara bala turun hafal Yasin. Hah? Arwah ayah ada jua bakisah lawan diaku pulang, ada jua urang kafir jua. Gara-gara perang nitu sampai bisa membagi-bagi sifat 20 tu bisa membagi ya kan nang anu salbiyah, makni, ma'nawiyah, apa, nafsiyah, bisa sampai artinya belajar. Sifat 20 tu belajar. Gara-gara perang. Ada nang hafal Yasin, ada nang belajar sifat 20. Jadinya. Artinya hasil daripada itu tadi. Ah, contoh aja, kalau ngucap syahadat dulu tuh inya hanyar baca Yasin, ya kalau, hanyar, ya kalau, nah itu, nah itu. Jadi Rabbana atina fid dunya hasanah tu kada tentu nikmat aja. Bisa aja johirnya napa? Johirnya pinanya pina bala johirnya, padahal isinya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kama yasykurus sabiyyu ba'dal aqli wal bulugh ustadzahu wa abahu ala darbihi wa ta'dibihi. Yudriku samarata mastafadahu minat ta'dib. Wal bala'u minallahi ta'ala ta'dibun wa inayatuhu bi ibadihi atammu wa awfar min inayatil aba bil aulad. Kalau misalnya aja, misalnya aja apa tadi, anak lawan apa, abah lawan anaknya, misalnya kan bisa kalau ya, bisa mendidik lawan anak itu dengan celeng, bisa kalau dicelengi, ya kalau lah. Nah, itu. Tapi akhirnya apa? Anak itu menjadi orang baik. Pendidikan. Allah Ta'ala kan memelihara hambanya lebih daripada abah memelihara anaknya. Artinya hasil daripada bala itu tadi luar biasa kebaikannya. Tapi ghadan kena inya tahu, iya ujar urang bahari, mun unda mati kena hanyar nyawa tahu jar. Nah, lalu ujarnya bujur jar arwah bapa. Samalam lagi baluman paham, padahakan abah ni itu, abah ini, abah ini, macam-macam. Ya Allah lah, nang misalnya batukan, ditangati abah makan es. Sakali mah sudah tuha tahu bapa, sakalinya bujur sidin, ya tidak aku manggah banar. Wa ghadan jar sidin, atau ba'dal aqli kena, ya kawal bulughi. Wal bala'u minallah ta'dibun. Nah itu. Wa inayatuhu bi ibadihi atammu wa awfaru min inayatil abi bil aulad. Faqad ruwiya anna rajulan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awsini." Qala, "La tattahimillaha fi syai'in qadahu alaika." Nah. Wa nawara sallallahu alaihi wasallam, la tattahim, maksudnya janganlah ikam jahat sangka lawan Allah pada apa nang diqadaakannya. Fadhahika fasu'ila, lalu inya tatawa. Wa afan salah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang ka langit tatawa. Rasulullah memandang ka langit tatawa. Lalu ditakuni sahabat, faqala ajibtu liqada'illahi ta'ala lil mu'min. Aku jadi tatawa ini heran. Allah manurunakan takdirnya, qadanya kepada urang nang sudah baiman kepada Inya. In qada lahu bisarra radiya. Lamun Tuhan mangqadaakan la bagi inya dengan nang cucuk lawan dirinya, inya senang, nyata aja pang lah. Mun cucuk nah senang. Wa kana khairan lahu, maka menjadi kebaikan kalau inya syukur kada, reda kada, redanya itu nang menjadi kebaikan. Datang nang nyaman reda, itu jadi kebaikan. Wa in qada lahu bidarra, datang nang sebaliknya, nang kada disenanginya, datang musibah, radiya jua, reda jua inya. Ya kan? Amun dipikir-pikir, musibah ini datang reda, dimapa mamasukakan supaya reda ya? Ngalih kalu tah. Tapi lamun dipikirakan nang tadi, ya kan? Lamun dipikirakan nang tadi, urangnya nih lawan saurang sayang. Ya kan? Pasti nang ini jadi kamaslahatan. Lalu senang aja kah? Jadi mahajatakan berpikir sedikit dulu. Wa kana khairan lahu. Jadi ridha itu menerima nikmat ridha, menerima bala pun ridha. Penerimaannya itu nah. Nah, ini penerimaannya ini nah. Mahajatakan artinya ingat telah ingat. Al-wajhu tsani, nang kadua, anna ra'sal khataya al-muhlikata hubbud dunya. Nah, wa ra'sa asbabin najat at-tajafi bil qalbi an daril ghurur. Nah, bermula kapala, arti kapala tu nang diikuti tu lah, nang diikuti. Pemimpin segala dosa itu yaitu sayang lawan dunia, cinta lawan dunia. Anu, adapun kapala daripada sabab kasalamatan, yaitu berjauh dengan hati daripada mengasihi dunia nang disebut tempat nang manipu aja. Wa muwatatan ni'ami, atau kepada raksa, ala wifqil muradi min ghairi imtizajin bi bala'in wa musibatin turithu tuma'ninatal qalbi ila dunya wa asbabiha. Adapun terus-menerus datangnya nikmat sesuai dengan dimaksud, daripada kadada bercampur bala sedikit pun dan musibah, nah, itu pasti akan tenang si hati tadi kepada dunia dan sababnya. Minta lalu kena khotoya nang muhlikah tadi digawi. Nah, itu. Wa unsahu biha hatta tasira kal jannah fi haqqihi. Lalu inya itu senang lawan dunia, dianggapnya surganya sudah. Faya'zuma bala'uhu indal maut. Nah, nang sakitnya kena waktu handak mati tapisah lawan surganya tadi. Ini lamun kadada lalu bala dan ujian datang, hati kita itu penuh dengan hubbud dunia. Lamun kadada bala nang datang kaya kita, hati kita itu hubbud dunia terus. Nah, rahatan hubbud dunia datang malakal maut mamisah kita lawan dunia nang kita anggap surga ini. Di situlah kita sakitnya luar biasa. Jadi matinya mati sakit ngarannya, bukan mati syahid. Nah, Tuhan mendatangkan musibah ini tadi, ya kan? Ya kan? Supaya kita itu tadi nafsu keduniaan tadi kurang inya. Ya kan? Limbah itu datang malakal maut, cagar memisah kita daripada dunia ini. malah senang, malah senang. Handak maninggalakan nang, kan kisahnya darul gurur, jar Tuhan jua madahkan dunia ini tempatnya tipu daya. Lalu handak maninggalakan nang manipu daya, tempat tipu daya ini handak ditinggalakan, kan senang mendatangi nang tempat nang abadi. Lamun kada timbul tipu daya di sini, dimapa handak tahu di sini nang dunia ini ngarannya tipu daya? Nah, iya musibah itu tadi menyatakan bahwa dunia ini kada dapat dikasihi banar. Iya, model kaya diulah nang kaya tukul kah jar urang bahari, dunia tu japai-japai, lapas saja kada kacak napa, kada kacak mati. Japai-japai lapas saja, artinya kada kacak banar. Wan tukul tu kan banyak handak nukul hanyar, banyak tuntung lapas kalo. Artinya sakadar parlu ambil, kaya sakadar parlu minta. Kada nang handak diulah surga lalu. Artinya kada sing ti. Nah, lalu tatkala kena handak mati di situ kena. Di situ. Itu baru melepasakan hati kita, jangan sampai barikit lawan dunia nang cagar ditinggalakan ini. Datang musibah. Datang apa? Musibah. Aja menyerahkan karena sunyi-sunyi lah bapikir nah ini nah. Ya nang mandam lalu tak. Artinya dasar bujur-bujur Tuhan ini Rahman, bujur-bujur Tuhan itu Rahim. Sudah tapikir pang satumat, godan. Model kananak tadi, manya sudah kena tuha, dijauhakan apa tadi? Gulaan, gulaan disimpani, es napa kulkas dimatii. Padahal inya hamuk masakali sampai madahkan apik, abah apik, mama apik. Inya kahandakan makan gulaan lawan es, padahal inya batukan lagi. Ya kah? Datangakan paurutan pulang. Ya kalo? Awak mapanas. Paurutan lawan pancabutan badadua, cabut angin sikung, maurut sikung. Uma nang ngaran inya katuha lagi ya. Pahau. Hamuk katuha lagi ya. Ya kalo? Nah, paurutannya disumpahinya apa macam-macam eh. Inya ya kalo? Itu tadi. Tinjaknya apa itu eh? Tapi imbahnya sudah sadar baakal, ubah kasih banar abahku. Manutup kulkas sabagainya gasan aku sehat, jangan babangat panyakit, ngeokan pancabutan paurutan supaya aku ni bujur-bujur kada baangin lagi, jangan kasih lahu lagi aku. Nah, tapi kaina baluman lagi inya itu godan, balum bapikir lagi, nah, balum ai, balum ai. Kaya itulah artinya permisalan aja. Tapi Tuhan labih lagi daripada itu. Itu cuma abah lawan anak. Labih-labih lagi Tuhan terhadap hambanya. Ringkasnya apa aja nang datang kepada urang nang baiman, khair. Min babi husnil dzan billah aja. Masih syar. Apalagi urang nang gede, urang nang pangkatnya tinggi di sisi Allah, bah. Ujar habar ta, gawian nang harus saja tah kada taniatakan untuk ibadat, kana pukul. Ini gawi harus, badosa kada apa, harus. Lalu inya mereng kaya nang harus tu, kada baniat cagar baibadat, langsung pukulan ja kena. Salah lah, kada pun salah. Kada salah, kada, harus saja, tapi kada, kurang afdal, kurang aula. Nah itu. Jadi min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nah, kasih kada Tuhan kita? Kasih Tuhan kita. Ai lupa banar aja, lupa banar aja. Tang kena aja lalu musibah, lupa banar aja. Padahal ingat lawan Tuhan tu sunat aja kalo. Sunat aja kalo. Ya kalo? Urang lupa lawan Tuhan masuk neraka lah. Kada ya kalo, mun urang kada sembahyang, bujur aja ya lah. Ini kada. Nang ingat intunya nah kada ingat apa kalo lah, gaplah ya kalo. Tapi kalau urang muqarrabin, lalu jatuhnya kada cocok lawan inya, lupa tang lo aja. Lengah sakali aja tang aja datang. Tanda urang muqarrabin itu. Tuhan tu pang sayang, Tuhan sayang. Nah, Tuhan sayang. Oh, nang diwajibakan ka bajakat setahun sekali kalo. Nang hari-hari itu pang wajib lah. Tapi kalau urang muqarrabin, orang gede, orang di atas, orang tinggi makamnya, lamun tiap hari itu kadada basadakah, tang lo kena aja bala. Padahal kada wajib, hari-hari itu nang wajib setahun sekali aja. Hah? Munnya bapikir itu lah, napa nang terjadi ini nang ya kah, sakit parut, ya, liur pahit, ya kan? Mun tapikir kah, ya kah? Nah, apalagi ujar nang di atas tadi, kita jua banyak su'ul adab zahiran wa batinan fi haqqi maula, fi haqqi maula. Sumbahyang aja dulu. Disuruhnya khusyuk, disuruh kada. Disuruh kada. Di hadapan Tuhan disuruh khusyuk. Ya kalo? Sakalinya, kenyataannya, paling waktu Allahu Akbar, paling waktu nita. Imbah itu mun sudah nang Fatihah nitu, kamana kah bukah? Ini masing-masing kada menyambat pian pang ulun kada. Nah, ya kalo kita merasa-rasa aja nih lo. Ha, syukur aja pang ampat jua tah asar johor kada lima. Kada lima. Ya kanang lima nitu senang Tuhan, artinya belabih nih ibadat. Urang ampat aja. Ya kada? Ha? Jadi Tuhan mendatangakan tadi ujian tadi kada sabarapa nitu, ya kah? Tabanyak nang diperayakannya daripada siksaan. Wa ya'fu an katsir. Wa ya'fu an katsir. Mengikut Nabi pulang, misalnya kita yang mengikut Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, tiap-tiap hari nang timbul matahari di dalamnya, kadada aku menambah-nambah ilmu nang manafaat, nang mamarakakan aku kepada Allah Ta'ala, kada baberkat hari itu lawan diaku. Biar olehan berapa juta, tapi hari itu kada menuntut ilmu, kada baberkat aku, jar Nabi, hari itu seharian. Ya kah? Lalu kita menuntut ilmu, baik nang membacakan, baik nang mendangari, baik nang mencatat, saminggu cuma dua kali. Kalau Nabi, saban hari ja sidin. Nah, ini kisah mengikut Nabi pulang. Jadi, wajar aja kita memang itu, ini, itu, ini, wajar aja. Wajar aja. Ya kah? Nah, adab lawan Tuhan banyak kurang, mutabaah lawan Nabi banyak kurang, datang peringatan. Wajar aja. Apalagi peringatan tu sakadar aja. Kada seberapa, apalagi ngarannya peringatan pulang, menuduhakan kada. Nah, ya. Nah, ya kalo disuruh baibadat pulang semata-mata lillah, ta'zim kepada Allah. Artinya dorongannya, imbiasnya itu karena membesar Allah, membesarkan Allah. Nah, imbiasnya kita baibadat ini bukan berdasarkan ta'zim jua. Di hati ja kita masing-masing, kada ta'zim jua, dasarnya lain. Karena menyesuaiakan lah, apalah, apalah ibadat kita nih. Ini kisah kita aja sembahyang nih, kita sembahyang. Ya Allah, nah itu. Jadi itu pang tadi artinya banyak su'ul adab ma Allah zahiran wa batinan. Mutaba'ah lawan Nabi tadi ham. Untung wa ya'fu an katsir. Jadi ada kena tu, ya kalo lah, salismaan kah, ada kena pahit liur kah, ya kah, ada kena lisap-lisap kah. Nah, itu tadi artinya Tuhan nanti mendatangkan keampunannya. Tuhan mendatangkan keampunannya di dalam nang kaya itu tadi. Ini tujuannya sabuting aja supaya tetap bersyukur, itu aja. Jalannya aja nang itu ini, itu ini jalannya. Fa ya'zuma bala'uhu indal maut bisabab faqratihi. Habis, wa idza kasurat alaihil masaibu inza'aja qalbuhu anid dunya. Apabila bertubi-tubi ujian datang kepadanya, maka dunia itu lawan inya kada nyaman lagi. Ayam bapanggang kada nyaman lagi. Ha, ya kah? Ya kalo? Ha, bantal lawan gaguling kada tapi nyaman lagi. Nah, urusan pun apa aja nang lainnya kada tapi nyaman lagi. Nah, walam ya'nas, walam yaskun ilaiha, walam ya'nas biha, wa sarat sijnan alaihi. Dan seakan-akan inya tu terpenjara lah. Padahal tahu lagi ya, artinya kada nyaman tuh, ya kah? Nah, kada nyaman lawan dunia. Apabila kada nyaman lawan dunia, ya sudah tuh, ngarannya sudah kada katuju lawan dunia. Lalu selamat daripada nang khotoya al-muhlikah, nang ra'suha hubbud. Nah, itu tadi. Jadi ngarannya setir itu dipaling oleh Allah Ta'ala. Tak, dipaling. Wa sarat sijnan alaihi wa kanat najatuhu minha ghayatal ladzah. Nah, itu aturannya nang paling rasa lezat lawan inya. Aturannya itu nang paling lezat, nang inzi'ajul qalbi anid dunya, nang adamus sukun ila dunya, nang adamul unsi bid dunya tah. Ya kah? Itu nang ghayatul ladzah. Kal khalas minas sijni. Nah, ya lah. Jadi kalau dunia itu sijnu, lalu sorong dikaluarakan dari sijin. Nah, misalnya aja liur nih pahit, misalnya liur pahit. Dahulu kada pahit liur. Bah, munnya liur kada pahit, sama paham aja sudah. Iya kah? Amunnya saraba manukar, napa tak? Kada kaduitan talah. Iya kalo? Lalu liur pahit, nah ya. Itu duit kurang kaluar. Hah? Ya kah? Masalah-salah tu, amunnya pina patut, misalnya masalah-salah, mun patut tak, hajin aku parak mati jadi kaya ini. Nah, ingat lawan apa? Hah? Apang ujar habar jua nah jar, pabilanya urang masih ada umur, ada rezeki. Ini rezeki pina bakurang nah, hajin nah, han ada jua talah. Ya kah? Lamunnya ingat lawan mati, dimapa tak? Iya, nang basalaman urang, ampun maaf lah, ya, ampun maaf, ampun maaf, ampun maaf lah, sama doa aja lah, ampun maaf. Nah, ini sudah ada musibah mati cagarnya. Nah, itu. Gara-gara liur aja pahit, banyak kabagusan-kabagusan nang timbul lalunya. Hah? Bagus, banyak kabagusan. Artinya syukur jua tah lawan Tuhan tah. Al-halas minas zina. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Wal kafiru kullu man a'rada 'anillahi ta'ala wa yuridul hayatad dunya wa radiya biha wa itma'inna biha." Maksudnya sini, urang nang tatutup, yaitu urang nang berpaling daripada Allah, tidak ada tujuan kecuali dunia, senang lawan dunia aja, tentram lawan dunia aja. Adapun wal mu'minu kullu munqati'in biqalbi 'anid dunya syadidil hanini ilal khuruj minha, yaitu orang-orang yang putus hatinya itu daripada dunia dan bersangatan, artinya itu napa, hanin ilal khuruj minha, jar kita napa? Bersangatan kepingin, hanin tu jar kita napa? Mail, ya kan? Syiddatul mail, artinya bersangatan napa? Cenderung kepada keluar daripadanya. Wal kufru ba'duhu zahirun wa ba'duhu khafiyun. Jadi maksudnya di sini tadi sijnul wa jannatul kafir, artinya kafir nang khafi, ya kah? Wa biqadri hubbid dunya fil qalbi yasri fihi syirkul khafi. Sakadar masuknya dunia ke dalam hati, artinya sayang, nah, di situlah timbul syirik khafi. Aduh, munnya banyak banar lah cintanya lawan dunia, banyak banar syirik khafinya masuk. Syirik khafi bukan syirik jali, bukan. Nah, datangnya musibah ini memutus lawan itu tadi. Tuh pang tadi lalu, ampun maaf lah ya, ampun maaf lah ya. Masalah liur pahit ya, haji nanti aku cagar mati. Iya tak? Hiih. Apalagi, balil muwahhidul mutlaqu huwa alladzi la yuhibbu illal wahidal haqqa. Ini. Bahkan urang nang sudah matang banar, urang nang sudah full tauhidnya, yaitu kadada di dalam pikirannya kecuali al-wahidal haq. Allah aja. Bukan dunia aja. Akhirat dan isinya, surga dan isinya tidak ada tersirat di dalam utak mereka. Itu nang bujur-bujur muwahhid sajati, nang mutlak bujur-bujur. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita sayang kepada orang-orang nang muwahhid mutlak ini. Sehingga dengan kesayangan tadi, kita dapat syafaat beliau. Kita ini hidup sudah di akhir zaman, ya kalo? Jadi maharapakan kepada Allah dengan berkat orang-orang nang tatuha pada kita di zaman tuha pada kita, dan orang nang artinya berpangkat-pangkat di sisi Allah, nang tetap artinya dipandang Allah Ta'ala masih di dunia ini, yaitu orang-orang soleh. Jadi pandangan Allah, mudah-mudahan dengan berkat syafaat mereka-mereka, kita ini diandaki Tuhan mahabbah kepada mereka itu. Nah, mudah-mudahan, mudah-mudahan supaya almar'u ma'a man ahab itu tadi. Kadada lagi parasa-parasa banar aja pang lah. Kita ni syafaat aja lagi dah. Syafaat aja lagi kita di zaman akhir ni, syafaat aja lagi. Syafaat orang-orang soleh. Sidin pang memberi syafaat. Ya kalo, sidin cagarnya memberi syafaat. Urang soleh memberi syafaat cagarnya. Maharap lawan Allah syafaatnya aja lagi. Mun kita pikir-pikir keadaan hati, keadaan luar kita macam-macam, syafaat aja lagi nang diharap. Alhamdulillah masih ada harap lagi, artinya kada putus asa, alhamdulillah masih ada harap lagi. Jakanya putus asa lalu, masya Allah kaya apa. Fa idzan fil bala'i ni'amun min hadzal wajhi. Ringkas kata, apabila datang nang kada nyaman, kada nyaman, kada nyaman, kada nyaman di mata, kada nyaman di talinga, kada nyaman di parasaan, bala-bala nang kada nyaman tu apabila datang, jangan ragu-ragu, ujar Imam Ghazali, ni'amun, itu semuanya nikmat, tahu kah nyawa? Itu nang datang itu obat, walaupun pahit tapi obat, obat, habis aja obat. Ujar Imam Ghazali. Ai, sidin nang baucap ini, balanya manyaraput. Sangkankah sidin senang aja, ranai kalinya ah. Madan fil bala ni'amun. Itu patut banar tu lah, kata-kata nang sedikit-sedikit nitu lah nang diingatakan lah. Fil bala'i ni'amun. Lamun handak dalilnya, fa fis sabri ala ma takrahu khairun katsirun, tu hadisnya. Inya ujar Habib Abdullah, apa ujar Habib Al-Idrus nih. Siapa, siapa, Abdul Qadir kah, siapa kah ngarannya sing bujur kah, Syekh kah, siapa kah, Al-Idrus nih. Ujar sidin, Ihya itu syarahnya Quran dan syarahnya hadis. Mun handak tahu syarah Quran serta syarah hadis, tafsir Quran dan tafsirnya hadis, Ihya. Artinya nang ditulis di sini ada Qurannya, ada hadisnya. Fa idzan fil bala ni'amun min hadzal wajhi, fa yajibul farah bihi. Lamun sudah bala itu nikmat, nangapa tugas urang dapat nikmat? Gambira. Itu lagi. Nah, mudah-mudahan berkat urang-urang nang saleh tadi, berkat syafaat, mudahan hati kita gambira. Walhal kita dapat musibah ini halus daripada urang, kalau urang saleh itu gunul dapat, kalau kita dapat musibah halus. Mun nang dapat nang halus ini putus asa pulang. Kada ada gambiranya, kada bersyukurnya, mana sudah halus dapat, lapas pulang. Ya, kalau urang dapat iwak tak halus, tutup pulang. Wah, napa pang rugi banar. Urang nang saleh-saleh itu balanya ganal-ganal, ya ta sidin tatawa aja. Kalekekan aja sidin, mesaman aja sidin. Habis berapa yajibul farah, fa yajibu, ha, ya Allah, nya syukur tu hukumnya kan, apa garang? Wajib. Fa yajibu, wajib gambira tahu kah? Urang dapat nikmat, rupanya bala, wajib syukur. Wajib syukur, kada sunat lagi, fa yajibu. Nah, lalu kita dapat bala, lalu kada bersyukur, dosa pulang kada. Sebab meninggalakan nang wajib, iya pulang nih. Ya kah? Hah? Ya. Kada astagfirullah ya sudah. Beborong aja astagfirullah sudah. Astagfirullah kita di muntung jua pulang. Ya kah? Untung ada nang memadahkan di muntung barang dulu. Untung ada nang memadahkan nang di muntung tu asalnya di hati jua. Astagfirullah, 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 nah, asalnya di hati jua ujar. Ada nang memadahkan kaya itu. Kita kada tahu pang, di hati kah, di luar aja, kada tahu kita itu. Cuma ada nang memadahkan di muntung aja, ada nang memadahkan datang di hati. Kada tahu ai. Syukur jua astagfirullah daripada badiam lalu. Dulu tah. Nah, lamun ujar Rabi'ah Adawiyah tah, mun astagfirullah di muntung aja jar, mudu ulu Tuhan jar, Rabi'ah Adawiyah pang nang memadahkan kita. Han, kana pulang. Ya. Kana pulang artinya lamun makom sidin. Mun makom tah sudah, artinya kita taduduk di tangga sajejer lawan sidin tangga, baucap di muntung aja, mulu-ulu ngarannya. Mun kita memang di bawah jua, tah. Walhasil kita ni banyak banar tu kesalahan. Lalu Tuhan menurunkan kiparat, kada memadai kiparatnya dikit aja. Maka mestinya dipukul 100, diunjuk Tuhan cuma sebuting aja, 99 nang dimaapakannya. Wa ya'fu an katsir. Nah, menyukuri nang sidin ni mangurangiakan, ya kalo, mamaapi nang banyak, di sini timbulnya syukur. Mudah-mudahan ya. Anu aja kalau kita masa lapang aja kalau bagamat kita bagalai kena ya kalau ya kalau lah sambil ba anuan ya, ba ingatan nih. Apalagi sudah tadi. Wa amma ta'allumu nang sahih ni itu dengar fil bala ni'amun min hadzal wajh. Fayajibu. Pertama fil bala ni'amun, nang kedua fayajibunya tah. Itu nang pentingnya, syahidnya. Kalau sudah bala itu nikmat, jaga kewajiban, syukur. Apalagi nang nyata-nyata kada bala, nang nyata nikmat aja. Magin ni wajib, ini nang nyata nikmat kada tasyukuri, sudah badosa. Bala nang mestinya disyukuri pulang, kada jua. Uma. Wa amma ta'allum fahuwa daruriyun. Adapun baakai, baakai, ya kah? Baakai, baaduh, ya kah? Aduh, macam apa nitu? Fahuwa daruriyun, itu cirinya manusia. Apang sudah jua darurat, darurat, darurat sudah jua maknanya mintu aja sudah. Ciri manusia baakai, artinya sifat basyari. Nah, itu min daruriyatil basyariyah, ngarannya gin manusia. Ngaran aduh nitu. Apa? Aduh, aduh nah bahasa Banjar, mun aduh bahasa urang Hadramaut, tambahi lagi. Mun bahasa Hadramaut, tambahi lagi. Adapun baakai aduh, baakai aduh kan mesti ada kada akai aduhnya, kita sakit parut kah apakah, ya kalo, baakai aduh nih. Baakai aduh. Akai aduh, aduh, itu daruriyatun, ya kita itu cirinya manusia nang hidup. Nintu itu ciri hidup. Bah, munnya kada baakai aduh lagi, mati ngarannya. Ciri hidup. Wa dzalika yudahi farahaka indal haja ilal hijamah biman yatawalla hijamataka majjanan aw yasqika dawaan nafi'an basyi'an majjanan. Maka kita olah contoh, misal, yaitu urang bisa manyungu, lalu inya manyunguakan kita. Sakit kada disungu tu? Sakit. Tapi hasilnya kapala rasa ringan, sabab darah nang baku itu kaluar. Darah baku kaluar inya. Lalu kapala ringan. Nah, perai pulang, ujar urang wahini gratis. Nah, lamun kita akai memang tanda hidup padih. Ya kalo? Tarima kasih taruh di dulang, memang tanda urang mamandang bahwa ini rai. Pintangan kada babayar, ya kah? Tarima kasih. Pintangan padih, akai. Aduh, itu bujur aja, kaduanya itu kada salah. Kada salah. Bisa kah tadangar habar Allah Ta'ala telah berbuat baik lawan kita, ya kah? Bayar, bisa kah? Atau unda utangi, bayar kena nyawa, bisa kah tak batarik? Tuhan nih babuat baik lawan kita, bayar. Sudah kah tadangar habarnya? Berapa nginum banyu Tuhan sudah cibuk terus sumur? Hah? Ya kah? Menghirup udara. Udara ini bayarlah. Saharian lampu kada banyala, matahari. Bah, sabuting rekening kada datang-datang, makai matahari. listriknya. Cuma kita ni kada ingat ini pang. Diingat sabuting matahari ja dulu nah, kada dikenakan rekening. Hah? Sabuting ini ja ya kayaknya dulu. Nang matahari ni kada kena bayaran kita makai cahayanya. Atawa tadi hinak ini ja nah. Mahirup udara ini kada kena bayaran, coba oksigen. Berapa? Munnya makai sudah berapa tahun oksigen nih? Berapa duit habis? Cuma kada ingat nih ini tadi pang. Mengaku kada kita kada ingat. Umbah di dalam situ, wa abu'u bi dzanbi, ulun mengaku banyak kesalahan. Ada kalo di Abdul Latif? Ada kalo wa abu'u bi dzanbi, ulun mengaku banyak dosa. Ada kalo? Faktanya hinak kada tasyukuri, buktinya kada tasyukuri, farahnya hilang, artinya gambira tu hilang. Hilang gambira atawa menurun. Gambiranya menurun. Kada banaik, kada, menurun. Bakurang gambiranya. Maka hukumnya fayajibu, wajib gambira. Salah pulang. Nah. Faghfirli ja sudah, fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta ja sudah. Kada ada kisah lagi. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ulun mengaku banar nah nikmat pian banyak banar hibak. Tapi wa ulun nang badosa. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Membaca jua nitu, ya kada khusyuk jua membacanya. Artinya hati kita takaliwai jua pulang. Kada hudur ngarannya. Hudur nitu ujar ruh segala amal. Jadi amal kita ngarannya mati pulang, kada beruh. Pabila kada beruh, kada ada faedahnya jar pulang nih. Mengaku jua pulang kita di situ. Walhasil kembali kepada nang asal tujuan daripada pembacaan ini adalah wajib gembira. Wajib gembira. Apapun musibah, wajib gembira. Lamun nang kada musibah pang, nyata aja pang gembira sudah. Nah, itu aja tah nang ringkasnya nang diambil tah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada ya waktu gini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain. Amin. Orang-orang yang balum tambus pandangannya di dalam dunia ini, waktu matanya melihat, talinganya mandangar, atawa waktu zauknya itu marasa lupa akan Allah. Nah, orang itu sama lawan dipanjara oleh dirinya sendiri. Dipanjara dirinya sendiri. Apabila orang itu balalihat, ingat lawan Tuhan, badadangar, ingat lawan Tuhan, atau kaganangan, atawa bararasa, ingat lawan Tuhan, sabab nang dirasa itu ulahan Allah, nang dilihat ulahan Allah, nang didangar ulahan Allah. Ya kababacaan, bacaan ini ulahan Allah. Ya kabalagu, lagu itu ulahan Allah. Ya ka ruku itidal ulahan Allah, tuma'ninah ulahan, inggan Allah khalaqakum ta'malun aja dulu. Nah, urang itu salamat sudah. Ngarannya musyahadah, tapi nang disuhud ngarannya af'al. Karena ada syuhudul af'al, ada syuhudus sifat, ada syuhudul asma, ada syuhudul dzat. Wajib mengaji dulu keempatnya. Syuhudul dzat, syuhudul asma, syuhudus sifat, syuhudul af'al, wajib. Kemudian sesudah tahu nang keempatnya, nang dipakai syuhudul af'al. Nah, itu caranya. Ini cuma dikaji aja dulu, yang dipakai af'al. Karena af'al ini awal kita bajajak dan af'al ini jua awal kita sampai. Di sini-sini jua. Rasulullah SAW asalnya di rumah, Isra Mi'raj buliknya ke mana? Nah, jadi di sini jua awal, di sini jua akhir. Di sini awal, di sini akhir. Jadi di sini aja. Jangan ke situ kemari. Sorong digat, ayo aja. Di af'al sini aja. Nah, itu. Nah, kalau sudah dapat makom syuhudul af'al, lah, syuhudul af'al, nah, iya nang tadi syukur terus. Kenapa? Sebab kada sorong lagi. Nah, ini. Mun kada sorong lagi, umpama ikam kada baangkat-angkat, ampih ikam angkat, urang nang angkatakan nyaman kaya. Nyaman itu iya kah ngaran nyaman? Nyaman tuh iya ngaran nyaman. Gambira kada? Nah, iya gitu. Iya nang terus-terusan gambira. Kalau sudah tabarri minal hauli wal quwwati sudah. Nah, itu tah. Jadi bacaannya itu al-qaimu fil kauni ail maujudi fid dunya wa lam tuftah lahu mayadinul ghuyubi ay lam yuftah qalbu lil ulum wal ma'arifi asyabahati balamir masjudun bimihqatihi. Apa kita bilang dah? Ay bi syahawatihi wa ladzatihi wa adatihi al-muhitati bihi min al-malabis wal masyarib wa mahsurun fi haikali dzati ay haikalin huwa dzatuhu an-nafsaniyatu al-murad syahawatuhu wa ladzatuhu wa murad bima qablahu anta ma'al aqwan ay waqifun ma'aha wa mustanidun ilaiha wa hiya musta'bidatun menjadiakan abid. Laka jadi batuhan apa? Aqwan. Ma lam tasyhadil muqawwina fa fiha fil aqwan. Fa idza syahidtahu muqawwin yaitu Allah fiha fil aqwan kanatil aqwanu ma'aka. Hah? Lamun kita ta artinya handak anu, ya ta, memandang yang tadi tauhidul af'al ngarannya syuhudul af'al. Musyahadah itulah surga dunia sudah. Kalau sudah dibari makom musyahadah, nah itu af'al kah apakah itu sudah ngarannya dibari surga di dunia sudah. Imung terus, senang terus, gembira terus. Apalagi? Lamun jalan syahadat nang kadua, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, musyahadahnya minta, wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, ay binurin min rabbiha. Ya kah? Qad ja'akum minallah, napa? Qad ja'akum nurun minal, nah iya. Handak sebutingnya. Dua jalan aja pang. Keringkasan dua jalan. Ya kalo? Ya kalo? Urang bajalan tu ada kalo bukti. Nah, jadi iya ibadah ini buktinya. Mun sudah tahu lawan Tuhan, tahu lawan Nabi, ampih sembahyang dan sebagainya. Nah, kan itu mana cirinya? Cirinya urang bajalan mana? Ya kalo? Rasulullah aja nah bangkak batisnya. Bangkak tu sakit kada? Sakit, barat kada? Barat. Tapi ujar Nabi, afala akunu abdan? Artinya Nabi Muhammad itu dapat bala nang bangkak batisnya, syukur aja sidin. Syukur aja sidin. Lamun nang karena menyukuri lalu sembahyang banyak sampai batis bangkak, itu pintangan sembahyangnya, pintangan bangkaknya disyukuri jua. Artinya nang sakit di batisnya syukur jua sidin. Bangkak masih haja lagi napa, Som? Nah, itu ya nang bingung Siti Aisyah. Baapa jua pian niatnya? Babangkak-bangkak batis, bangkak batis ya, istirahat aja pang sembahyang, batis pian bangkak, sembahyangnya sunat aja. Berani aja pian bangkak ini, ya istirahat pang pian. Oh, jar Nabi, malah aku bagembira sahai. Ya ka bahasa kita sahai adalah padahal Aisyah. Nah, kita ini kan tujuh bapagat-pagat tu pang. Ya ka jaini tak jai. Ya lah. Ha? Ya lah. Ya ka Aisyah tak sah. Ya. Bapagat bisa. Kadada jalan, minta lawan Tuhan aja sudah. Minta lawan Tuhan aja sudah. Dengan berkat syafaat wali-wali yang sudah diberi Tuhan makom-makom musyahadah sebagainya. Mudahan kita itu ada sawab sarawinnya, ada tampi hiasnya, ada sisanya dapat. Nah, itu bakasnya dapat berkatnya. Itu aja lagi. Nah, lamun kita memandang af'al Allah, ya kan? Atau memandang wa asyaqatil ardu bima fiha, akwan ini ya jadi rakyat kita seluruhnya. Bukan kita nang maulah inya, inya nang maangkat kita jadi raja. Si akwan nang maangkat kita jadi raja, kada mun kita minta angkat lawan inya. Jadi ini penentuan lawan siapa kita. Apabila hati kita lawan akwan, nah, inya nang jadi raja. Apabila hati kita ma'al mukawwin, akwan nang mustakbiran kita. Itu aja. Lalu ujar tadi, supaya kita ini kan mahajatakan mata itu kan barasih, kalo. Ya lah. Nah, misal nang kaya ini nah kurang nampak. 3 meter kada nampak, bapagat-pagat nah, itu siapa nih tuh. Lalu nah, hajatakan nampak. Ya lah. Mahajatakan nampak pakai apa? Lensa kacamata, napa ngarannya? Men. Men. Nah, 300 kah, 275 kah, mennya nang jauh, nang parak pulang kena, maginnya jadi sabuku, men pulang kena. Nah, jadi supaya barasih jar hati kita nang matanya, mata hati yang barasih melihat lawan af'al bujur-bujur melihat. Ada di antara amaliyahnya membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saban hari 360 kali. Kalau kada hilap, ijazahnya, sanadnya itu dari Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habasyi Sohibil Maulid, memberi ijazah kepada orang yang ziarah ke sana untuk tahliyatil batin, takhliyah, li takhliyatil batin minas sifatil madhmumah wa tahliyatiha bis sifatil mahmudah. Supaya sifat nang madhmumah di hati itu hilang dan digantii dengan sifat nang baik, saban hari membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360 kali. 360 kali. Allah Ta'ala nang manulunginya kena mambaikiakan hati kita tu tadi, bersih dari sifat nang tercela, diganti dengan sifat nang terpuji. Nah, itu. Mudah-mudahan berkat orang-orang soleh, berkat guru-guru kita, berkat orang-orang nang aulia-aulia, Allah Ta'ala memberi lawan kita kawa memakai yang ini tadi dengan ikhlas tulus karena Allah Ta'ala. Ini supaya dapat nang tadi napa jar? Al-faidah syahid tahu, ya kah? Itu kanatil akwan ma'aka, ada amalan, ada, ya kah? Ada amalan. Hai kunta mustarmiyan anha wa malikan laha wa hiya muhtajatun ilaika, iya kah? Nah, iya nang kada kaawakan nya, kaya pabila wa hiya muhtajatun ilaika, kada kaawakan. Kada kaawakan tu pang. Fahiya nang muhtajatun ilaika. Wa khadimatun laka. Napa? Hah? Fa idza talabta minha syai'an hasala. Amun kita asal baucap aja, ya kah? Wa idza qulta li syai'in kun kana. Artinya apabila baucap dikabulakan. Biiznillah. Amalannya cuma syuhudul afwan. Syuhudul af'al. Syuhudul mukawwin fil akwan tadi. Ya kah? Main. Lapang kada? Mulkan kabira, lapang kada? Wa idza qulta li syai'in kun kana biiznillah ta'ala. Wa lidza kana ba'dul awliya yaqulu lis sama amtiri fatumtira. Rahatan panas, ujar urang wali ini, urang soleh ini, "Eh langit, hujan," rau hujan langsung. Bukan hujan buatan. Walilli, ya kah? Habba yahubbu, hubbi, ya kah? Ha? Habba yahubbu, marra yamurru, ya kah? Hubbi. Ini kisahnya pulang kahumapan. Eh, angin batiup, rau angin meniup. Nah, ini fatahubba. Ya kah? Sababiyah nih. Ba'amar, ya kah? Wa sababu dzalika, kanapa jadi nang kaya itu nyamannya? Ghaibatuhu anha. Inya itu kada mamandang lagi lawan dunia, nang dipandangnya nang maulah. Mata ka dunia, hati kapada nang maulah. Hati bukan muntung, hati. Amal batin ngarannya itu. Sumbahyang terus lah, oh. Kula-kula. Sumbahyang terus aja, jangan kira lili aja kula. Hasilnya kan harat banar sumbahyang kada, lain urusan ini, masalahnya kan hati ini, urusan nang awak apa. Mun ada nang bapander, urang nang sudah sampai itu jar kada sumbahyang lagi, bujur aja munnya sampai umurnya. Bah sampai umurnya mati, cobaan mah sudah semati itu sumbahyang aja lagi. Senang aja. Bisyuhudi mukawwiniha. Bisyuhudi mukawwiniha. Khaliq. Wa ma'lumun anna halatasy syuhud yaghibu fihal waliyyu an hissih wa an basyariyatih. Di waktu datang hal musyahadah itu, orang-orang nang wali, nah, jelas kada wali, makan kada tahu kecuali disurungi, makan hanya. Kupiah kada tahu kecuali dipakaiakan, baju tapi kecuali dipurukakan, inya kada tahu itu. Tapi tetap aja ada sifat kemanusiaannya, cumanya kada merasa itu kada. Ya ka sumbahyang, sumbahyang ka kada, kada merasa inya kah. Ya ka bahera, bahera ka kada kah. Ya ka bapander, ya tak, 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 pander. Napa nang pander ni? Kada sampat jua inya tapikir. Waktu musyahadahnya tadi. Maka waktu musyahadah tadi gaib daripada nang lain, berarti melihat segala macam-macam. Nah, di sini jurang kasyafnya, kasyaf nang kasyaf ilahi ngarannya itu langsung. Bah, samunyaan nang dipandernya itu kadada selip, bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Nah, jadi nang dipanderinya itu seakan-akan mendengar dari Allah, tapi maha suci pang Tuhan, balidah bamuntung, maha suci Tuhan. Nah, itu. Itu ngarannya makom fana atau makam jazab. Makom jazab atau makom fana ngarannya itu tadi. Ya, nah, itu tadi. Nah, tahukah itu lah halnya aulia kah? Nah, itu tadi. Dan itu makom hal Allah Ta'ala memberi, dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Man itu umum. Turunan siapa kah, urang apa kah, handak dibari Tuhan. Kada bapilih bulu Tuhan tu, bila inya mambari sudah. La mani'a lima. Amun kita memandang gawiannya, memandang turunannya macam, lalu kita manafiakan Tuhan bersifat kuasa, manafiakan ayat tadi. Lalu timbul kita itu kada percaya, atau kita ragu-ragu, atau kita macam-macam. Hah? Paham lah? Nah, itu. Dasarnya kita jua dulu jahat sangka, itu pang dasarnya dulu. Mun kita baik aja sangka, ngarannya gin baik sudah sangka, iya kalo? Apalagi urangnya baibadat jua sebagainya apanya, iya kalo? Nah itu artinya pas saja tah Tuhan membari lawan inya makam, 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 makam itu tadi, paham lah? Nah itu tadi. Apalagi tadi, wala yalzamu min dzalika fana'uha walidzalik qala ma la yalzamu min thubutil khususiyah adamu wasfil basyariyah. 5.30 liwat, situ aja dulu. Kada lain kita memohon kepada Allah akan kebaikan, keselamatan dunia akhirat bagi kita dan seluruh jiran kita dan seluruh muslim muslimat dengan berkat orang-orang solih, berkat syafaat pangkat orang-orang solih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Ma sya Allah la quwwata illa billah.